E weekend aki a tuma luga e parti fisico di e training. Nos a cuminsa eigenlijk un siman prome caba virtual. Tur e participantenan a haya un 8 ora di sesion virtual cu facilitadornan di Inglatera y di Merca. Despues di e parti virtual ey, tur hende a bin Aruba. Anto desde diabierna, diasabra y awe, a tuma luga e parti fisico. Anto e prome 2 dianan, diabierna cu diasabra, tabata e continuacion di training di e parti di Inglatera. Anto awe ta e parti, e sesion di awe ta wordo duna door e facilitador di Merca, USADA. Con bo ta sinti cu esaki mes a bay? Hopi bon, hopi bon. Bo e un grupo chikito, un grupo selecta eigenlijk, mester bisa, di 11 pais den Caribe a participa. Y nos ta hopi contento. Tur e sesionnan tabata hopi interactivo. Anto esey, bo semper ta trece un otro ambiente, un ambiente hopi agradabel. Naturalmente, e participantenan no conoce otro direct, pero pa medio di bo e manera cu e training a bay, e esaki a cambia full full, dus tur hende ta bon cu otro, a forma relacion y esey nos mester, paso e training aki ta pa train personanan bira instructor, cu ora nan bay back, nan ta bay instrui, nan ta bay duna training pa forma educadornan di anti-doping. Dus bo mester ta bo mester worden getraind con ta approach hende, bo mester worden getraind con ta duna presentacion, bo mester worden getraind riba e parti, ban bisa, e teoria tras di e educacion y naturalmente e parti di nos anti-doping, reglanan, etc. Dus e ta un pakete basta amplio, pero e approach e manera con e facilitadornan a duna e training, tabata hopi hopi bon y e participantenan echt participa hopi bon. E movement di anti-doping tin cu sigui crece mas claro pa e deporte. Sigur, sigur. Principalmente, si nos a menciona den nos speech tambe na comienso, principalmente pa dos motibo. Uno, e aña aki un aña olimpico. Nos kier pa nos atletanan en todo caso y atletanan di nos paisnan miembro di RADO, ta bon prepara, bon educa, ta consciente di peligernan di doping. Y otro motibo ta cu e aña aki WADA ta bay haci un evaluacion. Evaluacion si tur pais ta cumpli cu e requisitonan di World Anti-Doping Code. Anto e un ehercicio basta grandi, basta pisa, den cual educacion di anti-doping ta un di e prioridadnan di mas halto, hunto cu testing. Dus e dos motibonan ey ta pone cu educacion anti-doping ta sumamente importante pa nos tur. Dus, otro palabra, nos tin cu sigui cu ne, so e ta keda importante. Mas claro, bo tin palabra di agradecimento pa esaki? Sigur. Na prome lugar, nos tin cu gradici Comite Olimpico Arubano. Esaki ta un evento di colaboracion entre Comite Olimpico Arubano y Caribbean Rado, pero Comite Olimpico Arubano a haci aplicacion na Olympic Solidarity pa nos e fondonan necesario. Y tambe, naturalmente, nos tin cu gradici Minister di Deporte Endy Croes, Gobierno di Aruba, Fundacion Sport Subsidie Aruba, cu ta esnan cu semper a duna nos e sosten y e support cu nos mester pa continua cu e programa anti-doping cu nos tin aki na Aruba. Nos ta gradici tambe nos partnernan manera UNESCO, cu nos a forma un hopi bon relacion cu nan pa loke ta anti-doping, sigur. Y, naturalmente, e otro con ta bisa, e Comite Olimpico den region cu a percura pa e participantenan yega akinan. Naturalmente, tambe e facilitadornan di UKAD, United Kingdom Anti-Doping, cu a misa nos a un bon colaboracion cu nan y cu a permiti nan hendenan, nan specialistanan yega Aruba pa duna e training y naturalmente tambe United States Anti-Doping Agency, USADA, cu a manda su un di e mihor facilitadornan cu e tin riba e tereno di educacion y outreach cu e ta haciendo actualmente. Y na ultimo nos tin cu gradici staff di RADO. Nos headquarters ta situa na Barbados y nos tin dos persona cu ta trahando na headquarters y nan tambe ta aki, nan tambe a yuda facilita y prepara tur e trabou cu ta necesario.